Evo krenulo bomo od našega hrvatskog Zagorja. Veli ovak, štjeti malo se peljaju u autu. Policaja zaustavili, dobar dan gospodine, kaže, brzo ste vozili, to vam je globa, kaže, 2000 kuna. I sad bara, aha, veli, brzo si se peljao, veli, sad už globu platili. On, šuti moja Jana, veli, sad te vam šupil, veli. Veli, policajac, gospodine, pa vi niste ni vezali, veli, to vam je još 500 kuna. Bara opet, aha, veli, jel se zvezalo, ti niste samo šplatili. Šuti, veli, krava Jana, jel te bom zagutil. Pita policajac, gospođe, veli, on s vama uvijek tak bezobrazni. Ne, veli, gospod, samo kad je pijan, veli. Idemo još malo po Zagorju, veli, dojde mali Štepek škole i pita Japu, veli, čuj Japa, bi te nekaj pital. No, deča, veli, pa pita, ne? Čuj, smo učili v škole o ta seksologija, veli, pa mene ti nekaj nije jasno, jel bi ti mene štel povedal? Joj, deča, zakaj naj same pite, ne? Čuj, Japa, veli, a kdo pravzaprav jebe, veli, ona kaj leži dole, veli, ona kaj je gore. Ja, veli, deča, pa ona kaj je gore. Joj, Japa, kak je mama ščera pošto razjebala. A sad, jedan vic o reinkarnaciji. Jedan vic o reinkarnaciji, mislim da znate kaj je reinkarnacija, to je indijsko učenje, kad se rodiš u nekakvom drugom obliku, moraš biti biljka, drevo, živina, bilo kaj. I sad, veli, Štef i Jura su bili dva najboljši prijatelji, Štef Hmerja. I za mjesec dana zove prijatelj Juru s mobitelom, ovaj sad sretan. Joj ti Boga, Štefek, veli, baš mi je drage, veli, kaj si se javil z onoga sveta, veli, kak je tebe tam? Prijatelj, veli, ja ti sam jedan i jedan, ti Boga, veli, pa kaj v raju ima seksa? Ja, veli, pa nisi ti v raju nekaj, ja sam ti sad maček meži moril. Ja, sad ćemo jednoga jebe švica, ako nema njenoga hasi husi, veli. Kaže, stoji Suljo na mostu iznad rijeke, zagledao se u vodu, dođe Haso, kaže, šta je ba Suljo? Ma kaže, baču se u vodu, dokurčio mi život. Ma nemoj, kaže, jel sluš, šta se bacu? Kaže, moram, šta je? Doktor mi operi se, izvodi oba jaja, jebka, nisam više muško. Kaže, kad je tako, bacaj se. Kad drugo jutro nađe ga, kaže, što je, kaže, nisi se bacio? Jebka, kaže, treba imat muda za tvoj. Ja sada prijeđemo malo u Crnu Goru, kad smo još blizu tu Bosnu. Kaže, Crnogorka tužila Crnogorca da je silovao, jel? I sad dođe na sud i sudac pita, kaže, a nu, kaže, gospodična, veli, a kako se to dogodilo? I sam ona priča, kaže, druže sudija, veli, ovaj vođe čovjek, veli, strio me u parku, počeo da me šamara, kaže, laže, kurva, laže. A onda mi kaže, strgao grudnjak i gečice, pa kaže, laže, Bogo mi laže. A kaže, onda izvadio kuru, ima 25 cerata u njemu. Kaže, što jes. Tu se zajedno. Još jedan crnogorski, veli, stari Čiča Crnogorac, 85 godina, narodni heroj iz Drugog svjetskog rata, uzo Viagru, zalego s mladom curom i jebi ga srce i umre. I sad ga treba pokopat, kak će ga pokopat? Ne smiju reći da je na one stvari umro, sramota za Crnogorca, jebi ga. Sad se on odgovara i kaže, drugovi, nećemo nikakav govor. Pa kaže, moramo, ipak je on narodni heroj. Kaže, može, ali kratko. I sad njega donesu i digne se jedan Čiča, kaže, junačino, stari vuče, čim ga zavuče, srce ti puče, pokopajte ga, kaže. Evo još jedan malo tamo preko Drine, pa onda mu opet neke zapeluje. Kaže, seo Srbin u brzi voz, raširio novine, stavio gore čvarke i polako krkali ga krka. Kad preko puta njega sjela onako u kupeu mlada cura u minici, nogu preko noge, on gleda, kaže, bre devojče, kaže, vidi ti se piće. A znači njemu, šta se re tebe tiče moje piće, kaže. Pa kaže, mene se ne tiče, ali se tiče moga miće, pa ne članci razmiće, kaže. Evo sad,